kung daway gagayon kaya nakabsat kaya makasarsarita tayo the officer in charge iti pinili municipal police station tapno di kastaket iti man makiamad no anya ka din iti pagdurturasan nanda ito'y panagimbestigar da iti kada ito'y pasamag ni late Oscar Corpus kada ito'y ket nabagkong iti kalabes nga iti kada ito'y ngal daw gagayon karabsat ket makabulan nan so sir kumusta sir iti panagimbestigar tayo iti kada ito'y kaso sir dito panaging sa tayo ket adumating kami makalkalap nga impormasyonan ket sapay ko dito ita makatulong dito alalisto nga pan nakasolbar dito kaso ni Apo Oscar Corpus ket remedy memet amin dito kakayami kaspeti panang tulong ti pamilya na kanyami tapno kastaket masolbar dito nga kaso ni Apo Oscar Corpus. Sir, dali iti person of interest tayo sir nga dito ket iso iti pangsurutan tayo iti kada iti panakasulbar na sir. Digito person of interest ket napaayaban ito session naalanda ti statement astamet nga digiti fingerprint kada dumapay nga masapol tapno tikas taget no kas pagarigan adan tunay jay rumwar nga witness nga mangibaga kadigiti person of interest ket alalisto ti panaka identify da kada ito yung kaso sir. Sir, lastly, apelam sir, kadagiti kakabsat tayo nga ada iti makamo kada ito yung kaso tapno di kastaket tumulong da iti abiyang yung agimbestigar pa sir. Lastly, kahit ko kumati agpatulong kada gito'y umili ti pinili nang runay ti barangay Darat nga nakaipatakdaran dito'y parlor ni Mestro ken nakaten na tumulong da kuma tapno tikas taket masolbar dito nga kaso iti napaspaspas nga panawen tapno makikan tayo ti justisya ti ayatan tayo nga Mestro nga ni Apo Oscar Corpus. Dito'y pay nga imapela ti kabsat ni late Oscar Corpus kadagiti mabalin a makatulong ti panangammo ti akin aramid ken nagbalin a mastermind no addaman iti panakapapatay ti kabsat na a makitinulong da kuma iti biyang ti pulisya takamin ket kalikagom na amaamuan ti kriminal sakbay nga agsubli iti trabaho na iti pagilya na Saudi Arabia ken kalikagom na kasarita no apay nginaramid na ti panangketal ti biyag ti kabsat na. Dinawat na pay iti biyang ti pulisya asapay kumata iti kabitan a panawen ket masulbaren ti kaso tapnon ti kasta ket maikanmatan ti hostisya ti pannakapapatay ti kabsat na. Inbaga na pay as si papakawan ti pamilyada no siya sinuman ti nangaramid ti krimen taamin kunana ket adda ni Apo Dios ang mangipaay ti panusa iti nangketal ti biyag ni late Oscar Corpus. Tila kayat mi circuit umay kumalat na kwan no sinuman deta nangaramid kanya na isurrender na lata ko madipagpaginan kasi nalaklak ka nga akseptaren nalaklak ka mga pakawan kan kasta malpas am aminen malpas ti probleman no daman pala ang ti deti kasla siguro agam-agam na nga agpakita itata well iki kami matiti gundaway siguro maamak pa lang agpakita itata narigat na pala ang isuko ti pagbatina pero we are praying in perfect time, in God's perfect time isunakat sumuko nga maminpinsan because we kakararagmimot ka ni Apo Diyos deti nga banay teko na akon nga awan kadagiti imami not in our hands to revenge never in our mind never in our hearts nga agrevenge kami agapo iti imimami sir kasi kayat mi patas na po Diyos ti mang liwliwaken mang ti na ununday nga hustisya kanya adin ito kasi narigat man nga panunutan na talaga tilang kayat mi nga damagan kumakaslakan niya takbayak ko mga agsubli ko maigi Saudi Arabia that even in the last minute nga makasaritak laong ko may suna di lang ti kayat ko kasi nagdagsen kami sir no
Dete agsubli ka na ya nga aglugang ka ti eroplano o dadagsen ti panunot ken pusom. Kasi talagang adayo ak tamay may sak nga ron. Awan ti kasla lang ti kan andingay kung kapamilya nga pang-isisharean physically nga mga nandigay kanya. Kasi sa bali lang dete talagang nga relatives mo. Sa bali ti makunkun nga friend mo. Kasi not all friends are friends. At kasla na din ko. Siguro in bilang na amin isuda dagiti tagaytoy nga friends na justisyat lang talaga ti kayat mi nga maala. Nalagan ti panunot mi kun puso mi no kas pagarigan umay na isuko ko talaga ti bagbagina. Kasi naading ko na imbagbaga dagiti no ada problema na kasjay. Kasi tila na ibaga na kanya kidig pocket a week before. Ada na pasamak. Pero Ano daw yung pasama? ada DJ di ko nga kasla natakawan. Saturday DJ wano Sunday. Kuna kanya nakot siguro ading mas agkasapulan DJ na nga laking ka. Ipasadus mo natan ko na. Pero awan ibagbaga na kasi palpaluputak no adda iti panunot nang no adam amuna nga simbrek. Awan ja kamo man ang kunana lagan. Ma'am, take it daw yung itibiyang ti PNP dati alisto ko mang panakaamutap nun di kasakat before nga agsubli ka iti pagtrabaho ma'am kat maamuan ma'am. Tilang kid daw ko sa iso nga DJ ibagbagak nga sapay ko mata before nga makasublinak. Adalid nga ibagaga na sir. Kasi at least na mabang-aran nagbasit. Adapan pandagak. Kasi amok nga arami din dati ka ba ilanda. Yes po. Pero kasla kanya kami apay kasla nagbayagon. 1 month ni ading kon. Aw man pay ti may ibaga nga kasla lead. Hindi jay lang tikas kasta sir. Iso nga ti ko nakita ta. Sapay ko mata sumuko talta rumaring. Kami mamuti ka tami. Di lang damago mino apay anatigura na kanya na. Deta lang sir tapos hustisya talaga. Kasi not in our hands ti pa nagpatay iti tao. Kasi di kahit na-produce. Let it be na patas. No natin naramid na kinaading ko. No naman ti bagat ti batas. He has to panindigan niya. Hanga da kami ti mang pataw ti ikwana na but it is the law. We know the law of the country tayo. So itatan mapan deta lang ti karkararag ko sir. Nga talaga nga sumuko mamintinsan. Malagip ang napapatay ni late Oscar Corpus, edi agarop alauna ti parbangon, edi Marso 14, edi karayto atawen, nga itaylaeng aldaw, Abril 14, 2021 ketsang sangkamaysada, anang isayangkat ti prayer gathering, edi mismo ang nakaaramidan ti krimen, ken insayangkat damatan ti first death mansari, edi mismo nga pupaan na apresto, edi barangay Darat, Pinili, Ilocos Norte.